Ampakallasaki atenta, ampabenrong bina'batta, anrammu buku-bukunta, tonna kitungguki itung, kiruntukki nawa-nawa. U'rangianna pale'ba' lalota, ta'bongkara' kale motere' ri sikamma pasigiakkanta, le'baka niagang sisala pa'mai', sitette' rinding siagang tiro, sitinrangang palantuka, sipangngelleang pepe'. Kammayatompa ana' jari tautta, kalabine baine bura'ne, le'baka sisala pasassengang, passari'battangang, tanisanna-sannaya, nasikabellai, nalanri parakara, betere ana'-ana' kana tassunggalae, nappasabakki pa'baing-baing tampa' pammantangang, tanasisingkulu' nipa'maku-makukanta, le'ba' nipakabeleng-beleng hawa nafsu, narinring tembok taka'dorang pa'mai'. Lanrinnami maeki nakiliba, mangngu'rangi, namassing amparapa kempota, allambusi barisitta, ampadundu ulunta, attapakkoro' annawa-nawai ammotere' bateta tallasa', ampikkiri bateta sisambu ri baranta pare' tu nipa'jari, nakiangnganro pammopporo'na Karaeng Allata'ala ri katallassanta. Lanri anne alloa, allo malompo namatinggi, allo nala'biri' nanikarannuang, lanri kammanami anjo, jaga ma'jompomi ke'nanga ri sibatu rangka'na lino, ia makkana ni Islam, saweta sampangi iraya ilau', itimboro' iara', sikuntu bori' matte'ne-te'ne ngaseng bonena, namarannu nyawana, ampappasa'biangi kalompoanna Allahu Ta'ala. Manganro-nganre ke'nanga anne alloa, battu a'bannang kebo' mata jarung, ampasimate pandallekanna tampang kanaya. Nia' ngasengi atanta Karaeng, baine bura'ne, ana'-ana' tau toa, tau rungka na tau lolo, allala'biri' natuna, mangngada' mappakatuna, mappakatuna kale. Battumi ri pakkiotta Karaeng, nia'mi ri burittata Karaeng, mattungka mattunru'-turu' ngaseng atinna namarannu nyawana, manynyorokana mammuji, siagang sukkuru' natama-tama tappu, nalanri naruanna ngaseng anrapikangi allo pa'lappassang Idul Kurbanga. Nia' ngasengi ke'nanga angngunjungi mange a'lappasa' massing ammake pakeang beru, lanynyi namatangkasa', iami natabakana rassiki parang, maccilla' ma'rumba ngaseng, rassiki tampa' julu-julu tasinrupa, simuasa ta'julu tappa', nakalu-kalu rasa namauna, naerang anging nairi' sallatang, narurungang muri-muri suara' namarannua. Na ilalangang suara' marannuta, takkimbolong simpung dinging-dinginta, ammatti-matti je'ne' matanta manakkutta, u'rangianna ri pasibakkang annea, seppe-seppe ballatta, sari'battang mangge tunganakkanta, anrong tumallassukanta, baine bura'ne tunigaita, bija pammanakanta, ana' parang mata tallasatta, taenami ri rewasaya, ta'sa'la'mi ri paccinitta, narapi'mi janjinna, ganna'mi umuru'na, battumi ri ero' takasimbanganna Allahu Ta'ala, nia'mi ammoterang ri ero' kalompoanna Allata'ala, jammemmi lingka ri anja, nasolemo makkangko kayu. Kisadari tongi angkanaya ri passimbangenna anne nakahadere', tena tantuanta lakkulleta inja sicini' ri pa'lappassang labattua, nasaba' pa'lappassang labattua nasimbang inji dolangang, nalla' inji bombang lompo, lanrinnapi maeki nakimassing ampina'na baji'-baji', annawa-nawai motere' bate tamboya te'nena tallasatta, massing angngu'rangi, anrekengi panggaukanta ri sikamma gau' le'ba' lalota, annawa-nawai bateta tallasa', massing amboya tetena katallassanta, ampikkiri bateta tallasa', sisambung paranta pare' tunipa'jari, angkasu'mangi bateta nyomba mangkusiang mange ri Karaeng Ma'pa'jarita, nakipari pa'mai', galluru'na pasa' nai' naunta, niaka iami antu massing ingkipake alla'busu umurutta. Na punna jai dosa massing kigaukang, iami antu gau' sala le'ba' kilaloi, mange maki' nakitettere' antama' ri pammopporo'na Allata'ala. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Ummat Islam, anne alloa angngimbolongi pangngu'rangi, apamo nagassing dinging-dinging pa'maitta. Punna kiruntuk kiu'rangi le'ba' lalota, kiu'rangi pangngainna tau toata, ta'bayammi ammotere' pala'ju-la'juna anaka, kiu'rangi tommi pammaling-malinna bura'nenta, yareka bainenta ri wattu tallasa'na, kiu'rangi bura'nenta yareka anatta, nikaansung bali tallasa'na ri bori' maraeng, mimmang kana antamma' attangnga dolangang neri anging, nipagamappasa'na ri bombang, nigulung ri galluru' je'ne' taenaya sandakanna. Tanasseng pa'rasangang napasengkaya, ri butta api sallala tassengka, dinging-dinging pa'mai'na, a'bengkoro' nakkukkuring-kuring cinna, assinyi' sito'ro mata, bija pammanakanna, manna sialloja, punna pai tena nakkulle ri tallungalloa. Akkuring-kuring tau a'lampa bellaya tu ri balla'na, nabattui nakku se're bapa' yareka amma' ri ana'na. Iami saba' narumbammo pa'jempang majarretta, nabangka je'ne' mata manakkutta. Anne alloa sanna' sikali lomo-lomona, nalokoki pakkasia' dinging-dinging. Inia'mo bainea ammempo tassunge'nge, annekkere' je'ne' mata pussura' ampasusu ri ana' ca'dina. Nia' poeng ana' a'rengngi appala' doe' balanja, mingka apa lanakana Karaeng sareang ana'na, saba' apa nanasareang kadena nanakanre. Apaji natukuru'mo pangngamaseanna ri ana'na, dinging-dinging pa'mai'na, ammatti je'ne' matanna, nau'ranginna pangngainna bura'nenna ri wattu tallasa'na, taena nale'ba' situmpa'-tumpakkana ri wasa sileporanna. Lanri kammanami, anjo ke'nang teaki a'ma'ring sibawang-bawangang sikatutui tope, kisisassa' mole-mole, nasaba' tena antu parekanna maloloa. Rerami, anne alloa atinna ikukang kamase, ammenteng a'bangkeng kalli, ta'muri-muri sibengkorang simpung pa'mai'. Ero' tongi a'rannu-rannu kodong, nannompokangang pa'risi'na. Accengkemi kukang ri biring aganga, nakokko' karemenna, nakokko' bibere'na. Iso'-iso' urusu'na, napalattu' karemeng limanna. Ammallonga matanna ikukang, anjanjangi ana'-ana' massing a'baju berua, nirurungang ri manggena, napala'bang paccini'na, barang nacini' tongi mua-muana amma'na kamma tompa manggena. Mingka apa lanacini' kamase, kania'mi ammoterang tau toana. A'dundu mami, nanakere je'ne' matanna ikukang, nanajanjang baju pedda'na kodong, nanata'gala' saluara' kekke'. Nanampa nakana ri pa'mai'na, "Ka'de' nia' inja manggekku, ka'de' nia' inja bapakku ammakku, naballiang tonja baju beru, ka'de' nia' inja ammakku ammake tonja saluara' beru." Apamo nalarimo ikukang mange ri purinanna, barang nia' tonja mangngamaseang purinanna. Nampapi nakana, "O purina, kemaeki? Nakke mamo tammake pakeang beru. Bapakku tenami, ammakku tena tommi." Mingka apa pialinna purinanna? "Ikau mintu ana' mannassana cilaka, ana' patula-tula, bella-bella mako anrinni, gassingka nakke tenutula. Paccena parrukku amma', paccena batingku bapa', allangngereki pappialianna purinangku." Apaji lalarimo mange, sa'genna mange a'bongo appa'lungang ri limanna kamase. Ampasolomi je'ne' matanna, nanakana, "Amma', o bapa', kipammopporang. Sikamma dosaku, Amma', sikamma dosaku, Bapa'. Ikattemi antu, Amma', angkimbolonga. Ikatte mintu, Bapa', pa'boya-boyanga, bangngi allo bari'basa' karueng. Salapanga bulang sallona, ilalang las battanta. Lassuka sulu, Amma', katambangi seng balasatta angkana, angkatua, Amma'. Tenapa nakkulle kubalasa', Amma', siagang te'ne. Nakinia'mo pole ambokoi, Amma', nakimaupang pole ambokoi, Bapa'. Ri kamma-kammaya anne, Bapa', ri kamma-kammaya anne, Amma'. Tallasakku tenamo nalewa, kapurinangkuji sari'battang polong parrutta, Amma'. Kutayang lampakalewa tallasakku, na iamo pole la'biangngi nakumaraeng. Napakammaku, Amma', napakammaku, Bapa'. Mingka apa paeng kamma memang punna kasi-asi taua, Amma'. A'boko maki' tamassela, Amma'. Mingka tena lanreku lampappala' doangangki, Amma'. Se'reji kupala' Karaeng. Kipasalamaki ammakku, kipasalamaki bapakku, nakipa'lomo-lomoang dallekku nakkulle sileporangi lalang suruga. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ri anne alloa, tallu passala' nagaukang umma' Islanga sibatu lino. Ri passala'na parentana sambayanga, nasaba' nikanaya sambayang tenaja naparallu baju beru, ka'jala' ta'liwa'-liwa', pakeang tarotto' tanasosara' patoa, mingka cukku'mi punna tangkasa' natattongko' takkullea kacinikang. Ri lasiapa jaina parentana Allata'ala, iami anne sambayang lima wattua kaminang parallu, Paralluangangi anne lima wattua nattinro moroka ri wattu subua. Paralluangangi anne sambayang lima wattua naammingkung ri bangbang ka'nyaraka. Paralluangangi anne lima wattua naccinika televisi, sinetrong siagang elektong, kammaya tompa ri maraengannana. Mingka manassa naciniki mata sari'battang ri kajayanna ke'nanga sipa'gang ri kamma-kamma anne, naparalluangangi tinro moroka nassambayang subua, ammingkung biringa annananga nassambayang asaraka, nasipa'gang bai'-bainea, kalamanganna tassambayang, assala' nacini' pelleng Indiana, assala' nacini' bintang dandu' panturana, assala' tena naciniki, iamintu bintang KDI. Tanassenna kalenna nipa'dongo'-dongo' ri wattu allo-alloa sallang. Sambayanga a'jari konci ri suruga, sambayanga a'jari pammate Islam siagang kapere', sambayanga a'jari pammate ri Karaeng Malompoa. Na lanri sambayanga anne, nakiammulu ri passurong, appoko ri pappisangkang. Naparalluangang sambayanga tena napadongkokiaki susa Allata'ala ri kalenta, battena nasareki battala ri kalenta. Nakana Allata'ala, "Yuridullahu bikumul yusra, wa la yuridu bikumul usra." Na antu Allata'ala napa'lomo-lomoiki urusanta, nateaki nakellai susa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamdu. E ke'nang, sirikki massing ri kalenta, paccaki ri agamata. Teaki amma'ring a'gau' baji' sambayang kilaku-laku. Ampe bajiki pa'rupa, nakibokoi gau' salaya. Sambayang ero' niboya, ia baji' nituntu lima wattua, rokkong 13. Sambayang ero' niasseng nimata atiang, ri anja sallang sambayang ujung bundutta. Tapusalaki ri anja tena kabutulanta, idenje, idende, ana' cucunna Adam, lampa bila sambayang, lampa bila rokko' nalilumba ri matea. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamdu. Sipa'gang ke'nanga, punna nicini' panggaukanna, jai salaoloang ke'naninga, kapassuroang naliliang, pappisangka nagaukang, kuttu nisuro, kumbala' nipisangkai, iami a'bako ero', punna apa ero' nagaukang, nagaukang mami, nakacinnaya, nangai mami, tena hukkung lampappaki kacinnanna, cinnana a'bako ero', tanisipangkaliki, punna kammamo anne, panra' mintu parasanganga, sa'genna natabaki kananna Na'bia ri haddese'na battuanga. Se're wattu, nanangkaki barakka'na buttaya, naangkaki sipa' sikamaseang ri paranta rupatau, naangkaki sipa' adele'na hakkinga, nanaangka sipa' siri'-siri'na bainea. Punna battumo kammaya anne ke'nang, siampi' ballakki tassipangngelleang pepe', sitinrangang palantuka tassipammanaikangi, tallammi adaka tanipaumba, ammayu'mi rapanga tanipoterang, tenamo ada' napatta'galli, tena tommo hukkung lanipammanjengi. Kammami anjo, kateami solonganna je'neka napassolongi, sipa'na mami olo'-oloka sipa'gang kigaukang, assipa' juku' maki', ia seng ca'di, ia seng nisappa, sipa' tedong maki' sipa'gang, ia lompo seng angngundangi. Mania'mi kapponga sikanre juku', sibaineang olo'-olo', nai'mi kapponga angngalle bonto, nanaung tommo bontoa angngalle kappong. Na ikatte tau ca'dia, kamma mami balang-balang kaisakkang, juku' ilalang boloang, nairi' anging na kalenna sallakang, appasanga ri kasikuntu, tau amminawanga ri Na'bita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ri kamma-kammaya anne, jaimi tau sala panggaukang, sala gio'na. Bura'-bura'nea, assimboleng, a'rante kallong, apponto lima, angnganting-anting, apponto bangkeng. Baine, accukkuru' tinggi, assolara' bodo, a'baju pokki, la'buangang mami lima bajunna nabului pana, a'baju sallang kacinikangi pocci'na, angngarreki natappacco' pakeang allo-allona. Ikatte bura'nea tau-tauki ammakkalli, kipakaingaki sari'battanta, kipakaingaki bai'-bainenta, kamanna poeng pore sambayanta, pore hajjita, pore sidakkata, mingka tena nassambayang bainenta, tena nassambayang anatta, tena natongkoki aura'na, ammukong membara' ri ahera' ta'beso' tonjaki. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Passala' ganna' ruaya anne alloa, iami antu ri passala'na nikanaya korobangang. Anne korobanga, ia nikana Allah Ta'ala, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Battuanna, sikana sitojennaya le'ba' kusuro mako antu, le'ba' kusare mako antu dalle' bajai dudu, apaji nussambayammo, nasaba' inakke nukkorobang. Anne parenta le'ba' nipa'butti ri Nabi Ibrahim alaihissalam. Ri wattunna niparentang samballe ana' jari taunna, rapponna atinna, belo-belona matanna. Iamo sallo nipakkuring-kuringang. Na se're wattu nibattumi sare parenta battu ri Allata'ala ilalang tinrona. Takkasu'mang battu tanisanna-sanna, ampatangara'mi ri ana'na Ismail alaihissalam nakana, Ibrahim, qala, "Ya bunayya inni ara fil manami inni asbahu fansur maza tara." E anakku, sitojenna kuciniki lalang sonnaku, ansamballeki ana'. Antekamma tangaratta, appialimi napungngana Ismail alaihissalam. Qala, "Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." E manggeku, kigaukangi apa naparentangki Allata'ala, insyaallah niakki antu antama ri golonganna tau sabbaraka. Manna mamo anjo nakamma taparenta battu ri Allata'ala, mange ta'bata-bata, ana' taranggasela. Niremba-rembami Ismail alaihissalam mange ri tampa' panynyamballeanna, na nakanamo Ismail mange ri manggena Ibrahim alaihissalam, "E manggeku, anjo berang lakipakeang samballe sallang, kitangkisiki tarang-tarang, Bapa'. Sollanna natettere' kacciri' karo'-karokku, natena napa'risi' dudu kukasia'. E manggeku, kipasaile rupanta punna kikereka, Bapa', lanikere' sallang kallongku, sollanna tena nasi'na nyawata. E manggeku, anjo baju kupakea sallang, larassi cera', alleangi ammakku, Bapa', katena battu ri tampaka anne, na napa'jari panynyaleang ri pammuno simpung pa'mai' ri kalenna, kamma tompa pa'ballenakku. E manggeku, kipabatti sallangku ri ammakku, kisuro sabbara' ilalang niatta anggaukangi parentana Allata'ala." Apaji nasipijanjammo antara mangge siagang ana', ia takkulle nipau siagang kana. Nanabawa Ibrahim alaihissalam abanna Ismail, singara'na matanna, belo-belona atinna. Ana' salloani panna-panna kaniakkanna, ti'ringi lompo, naniasseng parenta angkorobangi. Apaji nanapatinromo ana'na, nabesa' beranna ri banuanna, nanapadakki ri kallonna Ismail alaihissalam, nanabaca, "Bismillahi Allahu Akbar, Bismillahi Allahu Akbar, Bismillahi Allahu Akbar." Kuasa Allata'ala, ingka apa kajariang? Teai kallonna Ismail nikere', ingka iaji sikayu kibasa' sangge co'mo nisambei ri Allata'ala. Allahu Akbar. Nasaba' olo'-olo' nisareattanga Allata'ala, apaka nasikayu bembe kitunggalengi, yareka sikayu sapi, yareka tedong kitujui, nikorobang, battuangi angkana, anjo sipa' olo'-oloka ke'nang, niaka massing ri banni ballaki niparallui nibuang bella-bella, nibuammi bella sipa' bembea, kiperhatikangi sipa' bembea, ka antu bembea nibesa' patantanna, nimbana mengkana, nilappassanna manrakinna, kibuangi bella sipa' angngoaya, ero' annunggalengia, baranna taua nakana ia pata, manna iapa nanipattunrungang katto-katto, nipakarempa ri tau jai, sipa' kuttu nisoro nipisangkai. Pas makatalluna, ri passala'na, iami antu hajjia, "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila," battuanna, na antu Allata'ala nakellaiki rupataua mange ri hajji ri Baitullaya ri sikontu tau mampua. Anggaukanga ibadah haji, se're parenta ri sesena tau niaka mampu, ri sesena tau bellaya paling jai ongkoso'na. Teai jama-jamang sike'de' ke'nang, teai tongi wattu sinampe'. Ma'nassa doe' tantu, iamintu ma'nassa nikana assidoe'. Allata'alaji mangngassengi boya-boya doetta, hallalatta, teaki passangi dara kale-kale doetta, wassele' boya-boyata. Kasipa'gang ke'nanga, battumi hajji sipa'gang, ingka ero' nikanaji, takabboro'ji, pacapa'ji, tenapa naero' nagaukang ngaseng ero'na Allata'ala. Ero'naji nikana, "O Deng Haji, sengkaki, o Deng Haji, lakemaiki." Ero'naji nipakala'biri' ri Allata'ala, ingka tanagaukangi sipa'gang passuroanna Allata'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamdu. Terakhir, naia hikmana korobanga iami antu. Antu korobanga anynyamballea tau olo'-olo', a'battuangi angkanaya sikamma sipa'na pung olo'-olo' parallui nitangkasi ri kalenta. Punna taintakkaki palesang, sirapiki antu napa'lingu, napanraki bale kebakanna. Apaji nakipela'mo sipa' nicallaya, ampe-ampe sikabirisia, buammi pa'larroanga, sorombokomi gamussua, ayukami pakka'doranga, pasambilammi ero' nikanaya, palesammi tampo maborroa, naniawangang la'biri' tinggi langgaya. Jagai passisambungang ri paranta rupatau, passisambungang mange ri paranta tau parallu nibajiki. Nasaba' punna passisambunganga kassa', terasa' tommi antu passatuanga, Na punna terasa'mo persatuanga, gampammi niringangi anu battalaka, lomomi nilema-lema passamaturukanga. Ikatte ngaseng anne bonena kamponga anrinni, maeki' nakimassing assamaturu', a'bulo sibatang, allema-lemai anne pembangunanga niaka nipajappa pamarentata. Tena maraeng lambajiki anne kamponta, passangalinna ikatte topa massing assamaturu' a'bulo sibatang. Kicini' sai anjo lancunenga, punna sipappa'ji, loro apa kira-kira kulle nabarrasa'? Ingka punna nia' sikangkang, nanisikko' jarre', a'jari se're, loro apa kira-kira takkulle nabarrasa'? Battu angkana, punna ikatte ngaseng anne assamaturu', a'bulo sibatang, bersatu, manna jama-jamang antekamma battala'na, akkulle nijama. Mingka punna tena niero' assamaturu', massing nikanaja kalenta, kaborroantaji nitannang, sijo'jo' munceng, mannassa panraki antu persatuanga. Na punna panra'mo persatuanga, mannassa panra' tommi antu kamponga. Kipakabellai kalenta battu ri sipa' bese'-besereka, nanipa'nia' nikanaya sipa' singa-singamaseang. Kala'busanna Allahu Akbar. Ri kala'busanna anne katubaya, appatete pappasang ri katte ngaseng, terutama ri batanna kalengku. Kipa'jari lalo tallasatta, songkontu kalukua, ka antu kalukua, batanna nipare' benteng, nipa'jari poeng pa'langga, assinna nipare' santang, sau'na, sau' ka'darona bajiki nipattunui juku', leko'na nipareki pattongko, capiu'na nipareki pa'barrasa'. Manna kemae tampa' akkulleji napattimboi. Toa murutta, toa muru'na, la'bu tongi nia' matu-matunna. Teaki turuki tallasa'na kayu kulia, ka antu kayu kulia, eroki ammacu lampa'na, natea basa konrona. Punna nia' kayu napa'dongkoki, akku'rasaki leko'na, dattuluki bakka'na. Punna tengkakka nitele nipalesang, nabunoi kale'bakanna. Sibaji'-baji'na tau, la'bu muru'na, jai tongi panggaukang baji'na. Ia ngaseng minne parallu nipiamo, nipikkiri, nitapakkorang, nakipatta'masa' antama ri ati macci'nonta, poro pa'rupai ri tallasa' allo-allota, dasi na dasi, napammopporangki Allata'ala, natuli natambai nikma' pappinyamanna Allata'ala. Ganna terakhir, mudah-mudahan dengan Idul Adha, ia anne taunga, insya Allah, mudah-mudahan nasare ngaseng umuru' mala'bu Allata'ala, talalea salibanrang, dan insya Allah pada ujung-ujungna, fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو الغفور الرحيم.